Oras madihita sa luhutna. Di hamuak kadamang do dainang manang di dia pihamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota para di hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabe jamita di Minggu Seksagesima 12 Februari 2020 imana tersurat di Pesalmen 110 sia ayat sada rodi ayat walu dohot topik minggu tua ni halakna daulat marroha, kebahagiaan orang yang hidup menurut Taurat Tuhan. Hujahama dihita ta paihutihu ma di bagasan rohat tabi. Mertua mahalak akan na daulat marpangalaho aka na marpangalahon pati ni Jehovah. Mertua mahalak aka na mangaraduti aka panidangyonay aka na mangalului ibana siyan nasaroha. Uhud aka naso mangulahon hagiduhon aka na makapungi aka dalanay nunga dito nahoko aka paretam siradutan situtu out ni say marsihohot aka dalaku mangaraduti aka aturanmu dungi dang tagamon tarurak au molo say huparati-atihon sude aka tonami. Say madok mauliate maaudiho sian hatigoran ni roha molo huguruhon aka uhum ni hatigoran mi. Say radotakudo aka aturan mi unang tung tadiko nau situtu. Ima hatani Tuhata. Di hamua kadongan saha porseaun di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus. Tutu sudedu hita naing mertua berbahagia. Semua ingin menemukan kebahagiaan. Tuk suadongdo sian hita naso makalomohoniate. Molo adong sia jolma naso olo mertua naung senu namai. Sipata sape dibahen gorni geleng na situa manang si mertua. Diripu dung dibahen gorni geleng na songoni mamitor otomatis ro hatuauni. Hapedang nunga say di guari halak ibana amani si mertua opuni si mertua hape dang ramertua molo sudedo naing mertua tutu nagabe suku-suku ta ima ahado kriteria ni hatuauni anong do namadok molo nunga dapot sa toluha ima hamoraon hagabeon dohot hasangapon. Akaima didok nadiba na mertua. Jadi molonunga mamora ibana, ngagabe ibana, jala marsangap. Ima ukuran ni hatuaun di deba halak. Hamua kadongan, molo mamora sasahalak, gabe didok ibana na mertua, huhilala daksala na madohi. Jala daksala molo adong madok, hamoraon ukuran ni hatuaon. Mertuai, mamorai, danita do. Dangadong nasalah molo akahala nagabi didok na mertua. Mertuai ida nagabi sude geleng na danin na do. Jalatuk suadong do nasala molo adong na madok pabua kriteria ni hatuauni imahasangapon. Mertua ma akan nasangap. Sangap manang terhormat ala ni jabatanna, ala ni pangkatna, ala ni gelengna dohot aka ala ni naasingi. Nagabe sala ima molo tuluhai hamoraon hagabeon dohot hasangaponi ukuran satu-satunya kebahagiaan. Itu yang salah. Kalau
3H menjadi ukuran satu-satunya kebahagiaan. Molo songonido pangatusionna berarti akan napugus, akan nasugabe, jala akan nasosangap, dang mertua bedohonon. Tak toho ya te. Memang adong dona menghubungkan kekayaan tu kebahagiaan. Alangkah bahagianya kalau aku punya ini dan itu, pikirnya. Tetapi kemudian ketika kita sudah memilikinya, kita tahu bahwa benda tersebut tidak secara otomatis memberi kebahagiaan kepada kita, kepada seseorang. Hamu kadongan, adong dope muse na menghubungkan hatuau ni manang kebahagiaan ni tu pernikahan. Hidupin na say tajaha, dia kapapan bungai selamat berbahagia ninna tu na menikahi. Lapatan na akan naung marhasohotan akai mana mertua. Mangihutun na deba ate. Berarti akan nasosoho dope dang dohono dope na mertua. Hape gudang do akan naung marhasohotan ni soharu bahagia malah makin susah. Adong do nagabi menyesal, betak manguli mau, ninda rupani. Jadi dang secara otomatis molonunga menikah gabi bahagia. Adong dope muse nama dok, ia akan namertua, ima aka nagajang umurna. Aka namaranak marburu, aka naung sikop sudigelengna, aka naung tamat sudigelengna. Ima deba kriteria ni halak taringot tu halak na mertua. Mertua sasahalaki ala adong an, ala adong on. Molo songoni akamang dohot tamuinang, ahado didok dibibeli taringot tu hatuau. Apa ukuran, apa kriteria kebahagiaan di dalam Alkitab? Molo tapai hutihut nakiturpu jamitai, bahwa ukuran kebahagiaan manang ukuran ni hatuau ni bukan pertama-tama harta, materi, atau apa saja yang dimiliki seseorang. Bukan. Bukan itu ukuran yang pertama. Ukuran ni hatuau ni didok di si ima na parjulu ala daulat marpangalaho akan na marpangalahon pati ni Jehovah. Hidupnya tidak bercela. Hidup menurut Taurat Tuhan. Ido na mertua. Napaduahon targowar dosa sahalaki na mertua ala diraduti akapanidangyon memegang peringatan-peringatan Tuhan. Ai adong do alang so ditiup, adong do maniup golom ria-ria, tanggung-tanggung rupani. Ala yang guna mertua ima na mangaraduti panidangyonna, memegang peringatan-peringatan Tuhan. Dungi mertua dosa sahalaki ala dilului Tuhani sian nasarohana, mencari Tuhan dengan segenap hati. Dagudang do na mangalului Tuhani alay dak sian yasni rohana. Adong may na terpaksa, adong may ala na sutarjua, jala adong may ala na terdesak, dang adong bejalan keluar, ngamen tok berupa nih, buntu sudi, jalan terakhir batu Tuhan ima. Jadi saliling adong dope jalan keluar sian na asing, dang rikok di ibana Tuhani. Alai ala naung mentok kiri kanan, terpaksa ma tutuhani ibana. Gebesai hiraban serak matuhatai dibain. Alai mertua ma akan mangalului Tuhani sian yasni rohana, mencari Tuhan dengan segenap hati. Napaupaton gabe mertua ma dohonon sasahalaki ala sudiulahon hageduhon, tidak melakukan kejahatan.
Lapatanna molo akan jahat do pediula tak tardoki na mertua. Atik pe gudang hamoraonna, gudang artana, gudang sinamokna dohot akan asingi. Tetapi stop melakukan kejahatan, itulah yang berbahagia. Na palimahod didok di bagasa turpuki, mertua madohonon ibana ala dihapungi dalanna, hidup menurut jalan-jalan yang ditunjukkan Tuhan. Jadi hatuaon mangihuto turpukon akamang dohot tamuinang lebih berkaitan tu pangalahodo, tu pabahenan, dohot tu parsitutuon mangulahon nanidok ni debata. Dangadong tajah hadisi merhadumuan tu hamoraon, hagabeon dohot hasangapon. Ima nanidokna na mertua. Itulah orang-orang yang berbahagia menurut nats khotbah hari ini. Molo tajah di Matius 5 ayat 1 rodi ayat 12, jumpa kita do disi kriteria kebahagiaan menurut Yesus. Hatuaun mengikuti Tuhan Yesus sama sekali tidak ada kaitannya dengan materi, hamoraon, hagabeon, hasangapon. Tidak. Malah molo tajah hadisian non, sahira na suhardo sian na taatusi. Mertua ma na pogos todi, ay dinasida do harajaun benua gicangi. Mertua mana marsak roha, ay siapulo do nasida. Mertua mana labok roha, ay tianon nasida do tanoon. Mertua mana mawas malemi de hati goran, ay si pabusuro do nasida. Mertua mana asiroha, ay sia-sia do nasida. Mertua ma parroha na yas, ay idaun nasida do debata. Mertua masih bahed dame, ay guaro do nasida anak di debata. Mertua ma na pinaburu-buru ni halak ala ni hati goran, ay di nasida do harajaon benua gicangi. Ima hatuaon mangihuton Yesus. Jadi kita menganggap selama ini bahwa yang berbahagia itu adalah orang yang mempunyai banyak kemampuan di hadapan Allah atau orang yang unggul dalam urusan rohani. Tetapi Yesus berkata, berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah. Da Suhardo sian natatusi. Saya pikir do akan mertuai ima aka jolma na sayholan na mekel tertawa lebar. Hape mangihuto Yesus na mertua justru akan marsak roha do. Mertua ma na marsak roha. Ay siapula do nasida. Molo didok di ayat 2 lui parrohanayas, mertua ma parrohanayas ninna disi, ay idaun nasida madebatain. Parrohanaya suci hatinya berarti bersih hatinya. Apa gunanya kalau hatinya bersih? Tentu hati yang bersih memungkinkan kita melihat Allah. Dus di songok kaca, molo rotak dope kacai, datu ngadong nabui idaun. Songoni marohatai, molo say adong dope di sina rotak, maoldo idaun Tuhani. Alai molo nunga yas rohana sian na kotori idaun nama Tuhani. Jala ima hatuaun. Ido kebahagiaan. Jadi kebahagiaan hatuaun menurut kriteria Yesus ima. Terkenal lui turpuki dohok padohan perhatuaun na waluyate. Hamwa kadongan saha porsiaun, mertua mahita, molo adong dihita na tuluhai, hamoraon, hagabeon, hasangapon. Alai mertua am mahita, molo daulat hita marpangalahohon pati ni Jehovah. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami be. Asa di perbuihok katami perbuena dengan perbuena tonggi.
di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuho. Amin.